Good morning, jotono phuaing kaham. Hinkhe to o aidroi ni 7ta rok bajeha, hinkhe 7ta rok khnai to porikha exam tongo, hinkhe tini khe study leave, khnai exam tongmani, hinkhe abono sa porilaiha, hinkhe khnai khe ELT exam, bini khnaino first exam wngnai, final exam, hinkhe abo porilai paiye tiffin chalaino sa khichuri songye, tini khe chini tiffin abono khichuri daidi daidi khe mui rok, alu rok, hinkhe alu kosoi, hinkhe tei khe bo subai khe daidi daidi khichuri songye abo chwng tiffin chalaiha, hinkhe mela pho sra thanai chwng Hapania mela o sarui o, hinkhe nangno phano phunuk twi nangnai nangnai tong. Jotono sarui kaham, sarui kaham no ha, ta o 4ta rok baje tongha, hinkhe 4:30ta rok no bajeha, bajeye chwng chini nuk sam jang no sampha mano, Hapania mela, silpo mela wngmi, hinkhe aboro sra beraini thanglainai, chwng thanglaimo phano nangno phunuk twi phunuknai, hinkhe nang paiya hani nai tongdi, chwng manwi rok le maha phano lalaiya, are bo manwi chama rok sasni chaywi no phailainai, tini khe khnai khe ai khe porikha phano tongo chwraini, hinkhe tini to study leave, abo wngmani hinkhe aidroi sra porilaiha ba, sarui sra thangye no berai phailainai ha mela o hiye. Chwng thanglainai no hinkhe nang nai tongdi, mekhe abo naitwi moga bung phano phapai no phaiklaiha, mono thangye phai no hinkhe bung pho tongmo ba chwng thang no phailaigana, 6:30ta rok khe no sok phainai, nang paiya hani nai tongdi. Hinkhe wngnai rok phano phunuknai, wngnai phano uchi kangnwi kangtham phunuknai, hinkhe nang nai tongdi, paiya hani no nang nai khe no nuknai, wngnai phano kene ketham te design phunuk phinai, hinkhe nang nailaidi kaham khe no nuknai, hinkhe nang chayok khe like ridi tei subscribe rok rilaidi, subscribe riya mani ta thanglaijadi, hinkhe bo channel o kwtal phaiha hinkhe subscribe ridi, hinkhe bell icon no click ridi, abo wngkhe se ang je video wngnai rokni kwtal kwtal huimo phano je abo click rimo abini thino swkang thangnai. Hinkhe nailainai no phaidi khe tok bai khuknai. Khaju khama thani khnai le. Tungphla o imang khe. Hinkhe aro sokye nangno phunuknai. Chwng ro mela o sokphaiha, hinkhe nang nai tongdi, hinkhe ayang ni no nai tongdi, nok bisingo, bisingo hahsingnai ro gate o sokphaiha, Hapania o. Hinkhe ta o chwng gate ni bisingo hahsinglai nangnai, hinkhe nang phano nuknai, hinkhe nang nai tongdi. Hinkhe mela phano ktor mano, jaga rok phano, ar phano pa le phunuk pai maya, jaga pho kwbangma borok phano, kok no borok phano betha bango, hinkhe tok chwng to bisi sanja wngya kho swkang thangmo bo se 4:30ta rok se bajeo tok chwng thangmo, abo wngmani borok pho aswk bangthaiya dikhe no nuk tong. Khe bo khe nuksingni abo stall banamo bsingni saka o Hapania ni aro bsingo hapmo, hinkhe bo chini kongthai bara rokni bo banang tongmo abo ro jaga o no. Nangno phano sa phunuk mano nai naidi khe bo nuksingo hall phano ktorma khe no wng tongo, aro bsing rok pho manwi pha o pok no. Aboro bsingo haiya hinkhe ada khe photo bulaiha, photo buha hinkhe ada photo rok bulaiha hinkhe tei manwi rok nailaiha. Nang nai tongdi khe bo khe gorna ni kayakma rok khra khra se abo chwng nailai boni hinkhe nangno phano phunuk mano bo naithokma rok khe khra khe nukphi boni naithokma rok no hannai rok bai phano set khe kankhe le naithoknai kailai bari rok bo. Tei borok khe krun twisa nunglai gana belai berai phaimo twi haba hinkhe krun twisa machine bai khe khra khe kwchangma khe khao mankha o mwtang mit lobon sa riye bana o sabo. Kwchangma khe twi, twi ma thangya, twi tei krun twi, twi no khao ma kheno mano ha, tei waha, tei waha thangkhe le bo krun twi no mano ganai hinwi se chwng ma khao ma khe se. Khe chwng tokho chwng twi khe glass lalaiha chwng tin jona bono nunglainai. Hinkhe chwng phaipaimo por khe tei borok rok phano bo phaipaiha bang phano. Khe bono kwchangma khe thaoma khe no wngo bo. Mit lobon rok bo mix khe khemo, chwng join glass keha lalaiha, hinkhe bo nunglainai join thaiha no. Bo nunglai paikhe hinkhe tei ma manwi chano phatharo baikhokye nailai nai gana, hinkhe pani puri bo bung khe pani puri sa ma chaya kho, ane bachoi hinkhe sa phani hinkhe pani puri pho sa chalainai. Chwng hinkhe ane tak se nungkho ang camera bo romma tongo, mi bangno swkang bupai khe se ang Ang rom se ma bo hinkhe pani puri bung de tin se puila first bo hinkhe chanai gana bachoi hinkhe ba hinkhe chalaina hinkhe lama o no bachaye chalaiha pani puri. Khe pani puri chapai khe, khe egg roll pho sa chalainai hinkhe nang nai tongdi nuknai nang phano video paiya hani khe nang che khe like ridi khe bo channel o ta phaiya hinkhe nang subscribe rilaidi. Khe to bo pani puri chalaiha bang sa chamainai no chalaiha pani puri pho. Khe tin se bini le first time hinkhe ba. Waiha bo se chanai ya kho hinkhe tin se puila chanai mi hinkhe bisi le chamaiya le hinwi sao bo khe egg roll, egg roll pho chalainai kenwi laha. Keha ni 30 taka hinkhe 30 taka mano kenwi lalaiha chwingsa half half khe chalainai hinkhe egg roll lalaiha hinkhe egg roll chalainai. Bo egg roll manangnai rok kari maya bang pho se phaiye bo lama bwskango phanai rok. Bisingo stall o phanai rok slai le bo lama o bwskango phanai rok se bisi phamai khna. Kaskari maya wng tongo bo egg roll banangnai rok hinkhe bo egg roll banangnaiha chwng kenwi laha chini hinkhe rono chalainai bachano nang nai tongdi. Bo egg roll bana thio ma ma riyok nai naigadi khe nang pho. Chwng pho nairwk nai nuk mak ma riyok ha khna yago rok no o banang chani bo khe salad, gajor rok ang khe abo risong chak thansok thang abono kuchi kuchi khe slepmano se kwchama ja o rio hinkhe tei abo sauce. Tomato sauce wng twi rinai hinkhe thamsoni sauce ribo, thamsoni sauce mak ma riha hinkhe nai nai mano khe nang phano nai la di nuk rok phano waiha waichu chanchu khe le chwng joto phano banangye chalai maio bodi khe try khe chanai maio are hinkhe chwngbo sungye naiphi nai mano ha mak ma riyok ha. Hinkhe thauma kheno wngo bo rwima kheno bale banang maio arphuh chwng nuk rok banang nai mala asa rwima khe khethai maya bo bang banang mole pima khe rwima khe banang maio bang le pima kheno. Bukhuk gana no nokra khe egg roll ni sakok de chaklai gana. Mela ni egg roll se ne. Bo khe aini no ha. Sok sok ase chin khe. Bo khe aini. Chapai maya bang bang bo ni. Tho tho ha, taste de, taste de. Thokma jone. Bo khe aini. Aini khusi khok maya kho. Ma khok gana aini bo. Ai khusi khok maya kho nigiri. Aini paina ha. Bo khe naku, naku le chaja. Bo khe nimki yo phamo abo sa packing kheye tina lai gana hiye lalai mi hinkhe bo khe 100 ni 30 taka hinkhe 200 lanai 60 taka ni. Khe nang bo le sale kaham khe yokmano chrem chrem se tung tung yokmo khra wng boni hinkhe bono chwng no packing khe tina lai nai ha. Bo moha no tinang lainai hinkhe tele lalaiya moha pho je manwi chakma moha no chalai ha. Je chalai pai khe hinkhe bono sa nokni panda packing khe tinang nai ha aidri o chakma rok. Aidri o chakma rok ni panda. Borok bangma se naigadi khe nang phano nuk tong khna takle sanja wng sami to o sweater rok kanai ha. Sweater rok kanai ha chwng thanai no ha daidi tauk thanai no sra ha manwi rok chalai ha hinkhe sisa nai ha naipai no tauk thanglainai no ha no o khe auto no kalai ha thanglai no no thanglai ha hinkhe tauk no sokpai khe aimi rok tei songjaknai nangphio khe nangkuk bwsa porinai nangphio khna aidri exam tongma ba hinkhe khe daidi no thanglai ha chwng khe tauk no soklai pai khe hinkhe tei nairok phano sa phunuknai rest rok lapai khe hinkhe nang paiya hani nailaidi. O se betha khe borok bangnai hinkhe sanja berai jora wng tongkha wng bani arphano chwngno pherok lai pai si tongkha daidi thangnai ha hinkhe hinkhe tei nekma rok phano manwi rok bo laiya khe hinkhe chwngno no phailai pai tong no ha tei bile ta o se bo phai pai tong sanja sanja wng sa droi kho khe ba hinkhe borok jaga phano lama rok gari. So phailai ha lingkho ai mangkhe bag rok twi gara. Hwnwi rok phunuk gana khe nang paiya hani nai tongdi, hwnwi bo kaha kangnwi phunuknai sok phailai ha chwng. Bo wnai khe blue colour di mano, bo jori kwrwi wngnai, hinkhe bo nang nai phano nuk tong khna, nai naigadi bo kwkhwrang no, bo di ma design rok phano nang lamaio hamyok khe. Hinkhe bo tei keha khe bo, bo pho uchi khe blue colour, bo khe nekchak bui bui khe ma, nekchak bui jori riyokmo Next bo blue colour, hinkhe bo tei keha design naiphigadi, bo khe bo bwsak manang mul srok khe ma, hinkhe bo khe nthuk nthuk khe design lagai lamaio, bodi khe phano hayok khe. Bo nangno bwsa design rok nukphimno, hinkhe bo tei keha khe bo yellow colour di mano, abo bisi yellow phano wngya, hinkhe borok phano je memo colour tongo, hinkhe aswkno tini le video pairinaiha, bye.